persembahan PJJ-nta tanggal 30 Maret seh ku bas tanggal 5 April tahun 2025. I ja temanta emkap nuriken kerna Jesus man kerina manusia. Bahan Alkitabna ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23. Hal enda berkaitan dengan peringatan sehna Berita Si Meriah man banta kalak Karo. E maka jenda iogeken kami lebe kerna Kata Dibata si jadi bahan renungenta, si ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23, bagenda Kata Dibata. Ituriken Paulus pendahinna. Janah bage me, o Raja Agripa, kupatuhi pengenehenen si kualoken i bas Dibata nari e. Mula-mula kuajari kalak Jahudi si i Damaskus jenari si i Jerusalem, ras si i belang-belang taneh Judea, bage pe kalak si labo kalak Jahudi gelah kerina jera dingen reh ku Dibata. Kuajari pe ia gelah icidahkenna arah perbahanen si mehuli maka ia enggo jera. Perbahan si enda me maka itangkap kalak Jahudi aku, asum aku i Rumah Pertoton, janah ibunuhna pe atena aku. Tapi seh i bas wari enda aku tetap isampati Dibata. Erkiteken si e, tedis aku i jenda nuriken kerna Jesus man kerina manusia, subuk man kalak si mbelin bage pe man kalak si meteruk. Kai si kuturiken e bali nge ras si enggo leben ituriken nabi-nabi ras Musa, e me Mesias e arus ngenanami kiniseran seh mate, janah Ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari, gelah arah kekekenNa e banci icidahkenNa terang keterkelinen subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si deban si labo Jahudi. Seh jenda kekelengen ni Tuhan. Jesus banci ndilo i sesaja pe si atena ipakena guna nuriken kerna kataNa. Si jadi poinna labo lit ciri-ciri khusus ntah pe kriteria tertentu guna ipake Tuhan lako jadi suruh-suruhenNa. Tapi poin pentingna e me kap uga jelma si enggo ndatken pendilo i bas Tuhan e nari, apakah tuhu-tuhu ia menghidupi panggilen si enggo ialokenna i bas Tuhan e nari, atau tetap bagi biasa-biasa saja, la lit perubahen i bas kegeluhenna. E maka lako mpebagusi kerna pengangkanta, kerna si enda, e maka banci siidah uga i bas konteks bahan PJJ-nta i bas wari enda, i ja nuriken uga kalak Jahudi ngaduken Paulus ku bas pemerintahen, i ja ia ersura nangkap lako mbunuh Paulus, erkiteken kai si ituriken Paulus kerna Injil ntah pe Berita Si Meriah e, iakap kalak Jahudi sebagai penistaan agamana. I ja menurut undang-undang kalak Jahudi, maka Mesias si ipadanken Dibata e nggeluh rasa lalap, enda banci kari siidah i bas kitab Injil Yohanes 12 ayat 34. Berbeda ras Jesus si ituriken Paulus bahwa Ia me Mesias si ipadanken Dibata sue ras si enggo ituriken nabi-nabi ras Musa. Maka Mesias e arus ngenanami kiniseran seh mate, janah Ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari. Gelah kekekenNa e banci icidahkenNa terang keterkelinen, subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si deban si labo Jahudi. Enda banci siidah i bas ayat 23 i bas bahanta enda. Erkiteken si e Paulus mindo gelahna perkarana enda adina banci min simutuskenca emkap pemerintahen Roma. E maka si jadi bahanta enda merupakan kata-kata pembelaan diri Paulus i bas persidangan i adep-adepen Raja Agripa. I ja Raja Agripa enda merupakan kempu i bas Raja Herodes Agung nari, si asum tubuh Tuhan Yesus ia memerintahken lako membunuh kerina anak-anak kitik i bas paksa si e. E maka i bas Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh 23 enda, Paulus nuriken tentang pembelaan dirina i lebe-lebe Raja Agripa enda kerna kai si iturikenna, maka labo lit enda bertentangen ras agama kalak Jahudi. I ja i bas ayat 19 seh 20, Paulus patuh nandangi pengenehenen si ialokenna i bas Dibata nari. Hal enda merujuk ku bas perjumpaanna secara pribadi ras Jesus, asum ia i bas perdalinen ku Damaskus, asum ia ersura-sura guna ngayak-ngayak dingen nangkap kalak Kristen i bas paksa si e. Janah kepatuhenna enda me si mbabai ia ku bas perubahen secara kegeluhen, si erbahanca Paulus pe merasa ikut ertanggung jawab guna nehken berita kerna Injil. E maka si pemena ia mberitaken kerna pertobatenna bage pe nuriken kerna Kata Dibata man kalak Jahudi si i Damaskus, dung e terus ku Jerusalem alu ngajuk kerina si mbegi berita e segelahna jera dingen reh ndahi Dibata ras nggit ncidahken perbahanenna si mehuli e. Janah kin Paulus la terjeng nandangi kalak Jahudi ngenca ia mberitaken kerna Kata Dibata, rikut pe ras kalak si labo Jahudi iberitakenna kerna Kata Dibata enda. Janah i bas ayat 23 enda, ayat 21 sampai 23, ituriken Paulus makana enda me alasenna engkai makana ia itangkap. E me erkiteken pertentangen si rehna i bas kalak Jahudi e nari, erkiteken iakapna Berita Si Meriah si iberitaken Paulus e hanya untuk bangsa Jahudi saja, ntah pe man kalak Jahudi. Tapi Paulus la terjeng man kalak Jahudi ngenca nuriken kerna Kata Dibata, tapi man kerina jelma iturikenna kerna berita keselamaten e. E makana kalak si labo Jahudi pe berhak ia ndatken keselamaten si rehna i bas Tuhan e nari dengan syarat nggit ia jera dingen robah i bas kegeluhenna alu tek man Kristus, janah e icidahkenna i bas perbahanenna si tep-tep wari. E makana hal enda me si erbahanca kalak Jahudi ersura lako nangkap dingen bunuh si Paulus enda, erkiteken beda pemahamen si lit i bas ia tentang Mesias si ipadanken Dibata e. E makana iakui Paulus i jenda bahwa ia nggejapken bekas pertolongen Dibata nge makana ia banci terus mberitaken kerna Kata Dibata man kerina jelma. Erkiteken igejapkenna bekas penemani Tuhan nge makana ia ngasup mberitaken kerna Kata Dibata enda. Subuk man kalak si perpangkat ntah pe lang, subuk kalak biasa pe, subuk kalak si lit i bas pemerintahan pe, pang ia nurikenca kerna kebenaren Kata Dibata. Bahkan i bas paksa enda pe banci siidah uga Paulus sangat berani nuriken kerna kebenaren Kata Dibata i adep-adepen Raja Agripa. E makana arah kai si ituriken Paulus seh makana banci siidah uga pengaloi Raja Agripa i bas ayat 28 reh nina man Paulus, "Iakapndu kin makana i bas paksa kentisi enda banci aku ibahanndu jadi kalak Kristen?" nina. Jadi erkiteken ermakna berdalam kal enda kata-kata si ituriken Paulus enda, makana Raja Agripa pe menimbulkan reaksi bahwa, "Ntah kin iakapndu Paulus makana aku banci iajakndu i bas paksa kentisi enda lako jadi kalak Kristen?" nina. Tapi kai akapndu nina Paulus, kekelengen Tuhan, seh kal mantapna ikatakenna. "Pertotonku man Dibata gelah i bas paksa si kentisi ntah ndekah denga gia, kam ras kerina si megiken aku sendah banci jadi bali ras aku seakaten rante enda," nina. Maka menarik enda me bagi Paulus pang nuriken kerna kebenaren Kata Dibata man kerina jelma. E maka i bas bahan PJJ-nta enda banci siidah uga secara garis besarna ketaaten Paulus nandangi pendilo Dibata, e me si erbahanca ia banci jadi teladan i bas menaati panggilen Tuhan e. Erkiteken Dibata si nampati ia, maka ia memiliki keberanian guna mpembarken kerna Kata Dibata man kerina jelma, subuk nandangi pemerintah si erkuasa pe, bage pe ras si jadi pegangenna emkap pengangkanna bahwa Yesus e me penggenapen langsung i bas padan si ndekah nari, i ja enggo leben ituriken nabi-nabi, rikut ras Musa pe nuriken kerna berita tentang Mesias si igenapi i bas diri Yesus e, bahwa Yesus e merupakan Mesias si rehna i bas Dibata nari e. I ja ia menjadi bagian dari rencana Tuhan lako nehken berita kerna keselamaten nandangi kerina manusia. E makana i bas tanggal 18 enda, i bas tanggal 18 April enda, gerejanta GBKP mperingeti wari sehna Berita Si Meriah man kita kalak Karo. Sieteh makana gerejanta GBKP enda e me buah kiniteken kalak Belanda si enggo erkiniteken man Yesus i bas paksa si e. Janah ia enggo nggit makeken dirina guna jadi perberita si meriah si iutus NZG asum si e man kalak Karo. Pertama sekali sehna ia tanggal 18 April i bas Belawan, rikut terus ia ku Buluh Awar, i je me bena-benana nai pantek gerejanta GBKP. Jadi genduari si jadi perenungen man banta ntah pe si jadi penungkunenta, enggo nge kira-kira erbuah gerejanta GBKP enda? Enggo nge lit buah kiniteken kalak GBKP enda? Seh asa genduari makana sieteh lenga bo lit buah penginjilenta nandangi kalak si deban si luar dari kesukuanta. Berbeda halna ras gereja GKPS si enggo leben jadi perberita si meriah, i ja ia enggo erbahan pos PI nandangi suku Anak Dalam si lit i bas Jambi. E makana genduari enggo lit buahna, i ja Anak Dalam enda ndai enggo ia nandai kerna Kata Dibata, enggo ibegikenna kerna Berita Si Meriah, seh makana i bas paksa enda pe enggo lit Anak Dalam enda, suku Anak Dalam si enggo jadi kalak Kristen. E makana jadi perenungen man banta kekelengen ni Tuhan. Kuja nge enda buahna, buah kinitekenta i bas kita kalak Karo, i bas gerejanta GBKP enda. E makana genduari ise kami si ertanggung jawab, ise me si ertugas lako nehken ntah pe nuriken kerna kebenaran Kata Dibata enda? Apakah hanya sebatas serayanta saja? Makana tentu lang. Genduari tugas ras tanggung jawabta kerina enda. Adina kita kin enggo ikataken ngawani perpulungen ni Tuhan, makana genduari pe jadi tanggung jawabta lako nuriken ntah pe mberitaken kerna berita Jesus nandangi kerina jelma. E makana i bas PJJ-nta enda ngajuk kita kerina ngawani perpulungen ni Tuhan, gelahna banci jadi perberita-perberita si meriah, nuriken kerna Kristus, nuriken kerna Jesus man kerina manusia. Janah teklah kam, makana Tuhan pasti mbereken gegeh bali ras Paulus ndai, ia enggo nggejapken erkiteken bekas penemani dingen bereken Tuhan ia gegeh makana banci ia ngasup jadi perberita si meriah. E makana kita pe meyakini bahwa Tuhan pe pasti mbereken gegeh dingen kengasupen man banta kerinana, makana kita pe banci ipakekenNa guna nuriken kerna Jesus man kerina jelma. Enda me kap kami Kata Dibata si jadi perenungenta i bas PJJ-nta enda. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin.